Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün ürün inceleme videosu gelecek arkadaşlar. Normalde oyun videoları paylaşıyorum biliyorsunuz. Bugün hemen şöyle bir kutuyu göstereyim. Ben bu arada az önce kutuyu açtım. Ama daha henüz denemedim. Yani bilgisayarı daha hiç takmadım. Bugün Asus'un K3 model mekanik klavyesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber. Red Switch bu arada. Ben az önce bir açtım. Ama daha hiç kullanamadım. Ondan sonra kutusunu kapayamadım. Böyle bir şey bıraktım. Bayağı da ağır klavye bu arada. Enteresan bir şekilde. Hemen şöyle bir atalım. Bu neymiş? Bunu da salla. Gayet sağlam kargolamışlar. Bu arada ürünü yani sponsor değil bu arada. Gerçi zaten kanaldaki abone sayısına bakarsanız anlarsınız sponsor olmadığını. 200 abonem var şu an. Klavyemiz bu şekilde arkadaşlar. Çok sağlam bir klavye bu arada. Dediğim gibi az önce açtım. Bir hissiyatına falan böyle baktım. Gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Kablosu zaten inanılmaz kalın. Şöyle göstereyim. Kablosu bayağı kalın. Bu kadar kalın bir kabloya gerek var mı bilmiyorum ama burada çift USB girişimiz var arkadaşlar. Bunda sizin ne işe yaradığını anlatacağım, merak etmeyin. Bunları bir atalım. Bu ne? Bu faturamız arkadaşlar. Burada kullanım kılavuzu falan var. Bu bilek desteğimiz arkadaşlar. Bunu da size açacağım, şimdi göstereceğim. Bunların hepsini bir atalım. Allah. Bu ne lan? Sünger düşmüş. Neyse. Arkadaşlar klavye bu şekilde, siz göremiyorsunuz da şöyle göstereyim. Kameram sabit bu arada, kusura bakmayın. Şöyle elimde göstereyim. Gerçekten basma hissiyatı çok kaliteli geldi. Yani ben daha önce hiç mekanik klavye kullanmadım. Daha önce klavyem Rampage'in Titan, yani şöyle bir klavyem vardı Rampage'in. Mekanik değil bu. Bilmiyorum ya, şu basma hissiyatı falan çok kaliteli geldi. Yani ürünü övmek için demiyorum ama gerçekten kaliteli. Sesi bu şekilde. Şöyle mikrofonu yakın tutayım. Red Switch arkadaşlar bu arada. Gerçekten çok yumuşak ve bastıkça yani çok iyi hissettiriyor, yani öyle söyleyeyim. Yani her mekanik klavye böyle mi bilmiyorum ama Asus bildiğiniz gibi güzel bir marka. Şurada gördüğünüz gibi şu yükseltme ayaklarımız var. Bir dakika. Böyle TUF Gaming yazıyor zaten. Şöyle şunları bir açayım. Bunları silikonla kaplamışlar arkadaşlar, kaymasın diye. Yani kayma ihtimali yok, öyle söyleyeyim. Çok yumuşak bir silikonu var. Arka tasarımımız bu şekilde. Şurada bir naylonumuz var. Şu naylonu bir beraber çıkaralım. Şöyle. Oh, rahatladım. Şimdi naylonu çıkardık arkadaşlar. Şurada bir TUF Gaming yazıyor parlak bir yazıyla. Gayet güzel. Başarılı. Şu klavyemizi şöyle koyalım. Şu kablomuzu da bir açalım. Ondan sonra hep beraber arkadaşlar ürünü inceleriz. Yani bilgisayara bir takarız. Yazılımına falan bakarız. Makro falan atayabiliyoruz. Işıkları falan kendi zevkimize göre ayarlayabiliyoruz. Şöyle şunu da bir çıkaralım. Bu arada arkadaşlar görüntü için kusura bakmayın, biraz bulanık gibi gelebilir. Şu an hava gündüzü, gördüğünüz gibi buradan kamera biraz yansıyor. Hatta şöyle ışığın rengini değiştirsem. Böyle mi kalsın? Neyse ya, beyaz kalsın. Arkadaşlar kablomuz 1.8 metre uzunluğunda. Kabloya bakar mısın? Bu ne ya? İnanılmaz kalın bir kablo. İsteseniz de bozamazsınız. Burada az önce söylediğim gibi ikiye ayrılıyor. Şimdi bunun biri klavyemizi çalıştırıyor. Diğeri ise USB girişimiz arkadaşlar şurada. Yani buraya yani flash bellek olur, mouse olur, telefon olur. Takıp da şarj edebilirsiniz. Bu güzel bir özellik bence. Direkt klavyeye takabiliyoruz. Telefon çalıyor. Şu an olmaz. Arkadaşlar ben şimdi bir klavye bilgisayarıma bir bağlayayım. Arkadaşlar klavyeye bağladım. Şu an orijinal ayarları bu şekilde. Işıklandırma kalitesi bu arada gerçekten çok güzel. Yani çok beğendim. Kamerada siz benim gördüğüm gibi görmüyorsunuz, evet, ama yani gerçekten çok hoşuma gitti benim. Şu kabloyu biraz daha çeksem. Ha, şu ışığı bir kapatsam nasıl gözükür? Yani biraz kapalı kalsın. Işıklandırma bu arada hiç göz yormuyor arkadaşlar. Şuradan FN tuşumuzla birlikte ışıklandırmayı kısıp açabiliyoruz. Yani çok kaliteli şu an RGB'si. Yani kamerada çok net gözükmeyebilir. Şuradan böyle modlarımız var arkadaşlar. Mesela şöyle modumuz var. Bu neymiş? Bu böyle bastıkça arkadaşlar dalga şekli aynen. Güzelmiş he. İyi hissettiriyor. Böyle basınca böyle yayılıyor. Ondan sonra bu neymiş?
Ha, bu bastığımız tuş yanıyor arkadaşlar. Şöyle. Ee, Şuradan diğer moda geçelim. Böyle modumuz var. Buradan bakın çok güzel gözüküyor. Kamerada belli olmuyor ya. Neyse. Böyle modumuz var. Bu da güzel. Böyle modumuz var. Böyle random yanıyor. Bu arada arkadaşlar switchlerimiz Red Switch. Markası da Kalih marka. Şöyle hatta göstereyim size bir tanesini. Şöyle ışığı bir açayım. Hı. Şöyle arkadaşlar Red Switch gördüğünüz gibi. Markası da dediğim gibi Kalih marka arkadaşlar. Zaten burada yazıyor. Şunu tekrar bir takalım. Tamam. Diğer modlara bakalım. Böyle yağmur şeyi var. Bir saniye. Bir tekrar kapatayım. Şöyle yukarıdan aşağı doğru kayan bir modelimiz var. Heh, bitti. Şimdi buradan geri geliyorum. Orijinal ayarımız bu şekilde arkadaşlar. Takınca böyle geliyor. Ufak ufak renkler değişiyor. Ben büyük ihtimalle bu modu kullanırım. Yani kamerada bilmiyorum. Dediğim gibi. Çok böyle net gözükmeyebilir ama benim şu an gördüğüm gerçekten çok güzel yani. Çok güzel hissettiriyor. Bu arada klavye ağırlığı 1,5-2 kilo var. Baya kaliteli. Ağır yani. Ağır bir malzemeden yapılmış. Bir de şöyle modumuz var. Bu mod da hoşuma gitti. Bu da böyle renk değiştiriyor. Böyle tutayım. Böyle rainbow gibi. Renk değiştiriyor sürekli. Bir de arkadaşlar yazılımına bir bakalım hep beraber. Yazılımını da göstereyim sizlere. Yazılımı açalım. Size ben bir ekranı vereyim. Buradan neydi lan? Ben yazılımı Aura Creator diye bir yazılım var arkadaşlar. Şuna bir gireyim. Hem size de bir göstereyim. Ben bunu zaten indirmiştim. Sitesinde var. Kullanılabilir aygıtlar. Tıkla. Niye yok? Şu an görmedi. Niye görmedin? Güncelle diyor. Bunu güncelleyeceğim sanırım. Güncelle. Bir güncellesin. Şunu da bir açayım ben. Kalsın. Şu an güncelliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir yazılım güncellesin. Tekrar açarım kaydı. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Az önce yoktu burada. Güncelleyince geldi. Tamam, klavyemiz geldi. Şimdi buradan modları böyle değiştirebiliyoruz. Renk döngüsü nasıl değiştiriyoruz? Bir saniye ben bunu bir çözeyim iyice. Arkadaşlar Armor Create programına geçtim. Zaten bunu indirince ikisi de geliyor. Yani az önce bundan denedim. Bundan başaramadım. Şuna geçtim arkadaşlar. Zaten ikisi de aynı program. Dediğim gibi link üzerine indirince ikisi de iniyor bunların. Ben bunu açtım arkadaşlar. Direkt klavye otomatik buldu zaten. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle modlarımız var. Bak buradaki modları mesela bilgisayar yani klavye üzerinden yapamıyoruz bildiğim kadarıyla. Şuradan şöyle hatta size ben göstereyim. Hatta tam ekran yapayım. Ya zaten program bu şekilde. Herhangi böyle görmenize gerektirecek bir şey yok burada. Ben mod değiştirdikçe size gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar ben size klavyeyi şöyle bir tutayım. Ee, Şuradan ekranda mesela sabit modunu açtım. Sabit modunda burada herhangi bir renk ayarlayabiliyoruz. Hatta bir dakika ya. Şöyle ekranı vereyim. Hem size görün programı. Buradan sabit renk ayarlayabiliyoruz. Sarı, yeşil. Bir dakika şöyle bir yakınlaştırayım. Hatta ışığı da bir kapatayım. Heh, böyle daha iyi. Buradan sabit istediğimiz rengi ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde. Ben de bir göreyim yalnız duruyor. Aa, buradan bakın çok güzel duruyor ya. Kamerada çok güzel durmuyor belki ama. Yani pişman olmazsınız arkadaşlar. Alın, kullanın. Yani deneyin. RGB konusunda sizi asla yarı yolda bırakmaz. Şuradan nefes alma modumuz var. Bu neymiş? Rastgele diyelim. Yani böyle rastgele renkler değişiyor arkadaşlar nefes alma modunda. Kapanıp açılıyor. Rastgeleyi kapat. Kırmızı. Zaten orijinalde kırmızı gelmişti. Atıyorum bunu turkuaz yaptım. Tamam dedim. Turkuaz rengi yanıp sönüyor arkadaşlar. Buradan hızını ayarlayabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Mesela fullledim. Direkt hızlı yanıp sönüyor. Ee, buradan flash'a gelelim. Flash neymiş? Flash'ta böyle kırmızı yanıp sönüyor arkadaşlar. Bu modlar çok güzel değil de şu renk döngüsü yok. Burada biz ayarlıyoruz. He, bu renk değişiyor. Buna gerek yok. Şu gökkuşağı güzel ya. Benim bu hoşuma gitti. Şöyle şuradan dediğim gibi tekrar desenleri var. Mesela bunu yaptık mı daha çok kırmızı ağırlıklı oluyor klavye. Şurada hızı falan var. Ben onu fullledim. Geçişleri görün diye. Burada bu şekillere geçişimiz var.
Ya şuradaki renklere göre klavyenin üzerindeki aydınlatmalar da o şekilde oluyor arkadaşlar. Bu da güzelmiş lan. Keşke benim şu an gözümle görebildiğimi siz de görseniz ama maalesef. Bu arada arkadaşlar ürünü ben 619 liraya aldım. Bir gün sonra ürünün fiyatı 945 liraya çıktı arkadaşlar. Başlığa da onu yazarım. Başta söylemeyi unuttum. Böyle bir desenimiz var. Abi, niye burada kamerada çok net belli olmuyor bu ya? Böyle kısa. Yok abi. Belli olmuyor. Neyse. Bunu seçeyim. Bu da çok tatlıymış lan. Böyle bir rengimiz var. Bu var böyle mor. Morumsu gibi. Orijinali zaten bu. Neyse ya orijinali kalsın şu anlık. Ben bunlardan sonra ayarlarım. Yıldızlı gece var bu şekilde böyle yanıp sönüyor. Kamerada çok belli olmuyor ama. Burada müziğe göre işte ses ayarlıyoruz. Yani müzik çaldıkça klavyenin rengi falan değişiyor. Arkadaşlar efektlerimiz bu şekilde. Bu neymiş? Oyun içi aydınlatma. Bunları daha sonra ayarlarım ya. Şu an çok fazla video uzamasın. Arkadaşlar bu arada bilek desteğini göstermeyi unuttum. Hemen gösteriyorum. Kusura bakmayın. Bilek desteğimizi açalım arkadaşlar. Kusura bakmayın bunu unuttum ya. Klavyeyle uğraşırken. Gayet güzel abi. Hafif bir malzemesi var. Zaten mıknatıslı. Yorumlarda bakmıştım yani bilgim vardı. Burada bir TUF Gaming yazımız var. Bu naylonu bir çıkaralım. Hep beraber. Gayet güzel. Şimdi bunu klavyemize bir takalım. Direkt oturdu. Gayet de sağlam. Düşmüyor gördüğünüz gibi. Şu an sallanıyor. Ya ben bunu size nasıl düşme derken düştü. Ya ben bunu size nasıl böyle net gösterebilirim ya? Hı. Ya bu şekilde duruyor arkadaşlar. Çok güzel ya. Gerçekten güzel. Mıknatısı zaten bak bırakınca böyle düz tutarsan düşmüyor. Bak şu an asılı kaldı. Ama direkt sallarsan tabi mantıken düşüyor. Gayet güzel abi. Şöyle masaya da koyayım. Bak şu an klavye sağa sola götürüyorum istediğim yere. Yani ayrılmıyor. Gayet iyi. Rahatlığına bakayım. Bilek desteğimiz de gayet rahat. İlk defa bilek destekli klavye kullanıyorum. Yani başarılı olduğunu söyleyebilirim. Rahat yani. Terletmez bu arada. Yani üzerinde herhangi bir deri kaplama vesaire bir şey yok ama bence gayet yeterli. Çünkü deri kaplama bir yandan iyi bir yandan kötü. Çünkü yaz aylarında şu bileğinizi terletebilir. O açıdan kötü yani. Bu arada arkadaşlar size ürünün şu anki güncel fiyatını göstereceğim. Hemen şuraya bir Asus K3 yazalım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 940 TL olmuş. Ben bunu 2 gün önce 619 liraya aldım. Aynen 610 liraya aldım. İndirimdeydi zaten. Siz de indirim arkadaşlar yakalayabilirseniz yani hiç düşünmeden alabilirsiniz. Eğer paranız varsa bu fiyatı da alabilirsiniz. Gerçekten hak ediyor. Güzel bir klavye. Merak ettiğiniz sorular olursa arkadaşlar bana yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Merak etmeyin. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Video beğendiyseniz lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalımda oyun videoları çekiyorum. Merak edenler girip bakabilir. PUBG Mobile, Wild Rift ve son zamanlarda Valheim videosu çekiyorum arkadaşlar. Sizleri de beklerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.